Сабеты Виктор Фыдыбӕстӕйы хӕсты уаргъ банкъардта йӕхиуыл. Уӕд ыл 12 азы цыд. Ӕххуыс кодта партизантӕн ӕмӕ бӕллыд ацӕуын хӕсты цӕхӕрмӕ. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ бӕллицмӕ ӕввахс уыд йӕ райгуырӕн хъӕу Ӕхсӕрысӕрӕй Советон ӕфсадимӕ арасти фронтмӕ. Фӕлӕ хӕсты цӕхӕрмӕ йӕ къухы нӕ бафтыд бахауын. Ӕвзонг партизаны фӕстӕмӕ раздӕхтой, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Люда, Людочка, этот текст, Афтӕ хӕслӕвӕрдтӕ нысан кӕнгӕйӕ ветеранты советы райдайы Сабеты Викторы кусгӕ бон. 10 азы ӕмгъуыдмӕ куыстмӕ иу хатт дӕр нӕ байрӕджы кодта. Дзӕуджыхъӕу бирӕ уарзы. Уымӕ гӕсгӕ рацӕуы рагацау, цӕмӕй йӕ уынгтыл ауайа. Уыимӕ ма сыгъдӕг уӕлдӕф ӕнӕниздзинадӕн у пайда. Я уже 12 мужиком был. Вы знаете, я был один из таких хулиганов, которые были в Дигоре. Фашисттӕ Дигорамӕ куы ӕрбабырстой, уӕд Сабеты Викторыл цыд 12 азы. Иу минут дӕр фӕстӕдӕр нӕ фӕлӕууыд, Сырх ӕфсадӕн ӕххуыс кӕнынмӕ ацыд. Там Микаев, Мамаев и другой, этот Кузиго Гапоев. Гапоев. Они уезжали. Я с ними присоединился, и Чекалужье начали бомбить. И мы через лагерь, через этот выскочили, этот Дунта, Коммунта, и в Гулар через ущелье приехали. 12-аздзыд Виктор партизантӕн хаста хӕринаг ӕмӕ хъӕугӕ дзауматӕ. Я на ишаке приезжал туда и продукты брал туда в Гулар, этим партизан, как бы партизаны, какие партизаны. И он меня спросил, говорит, как вы ориентируетесь? Я говорю, как ориентируюсь? Нормально ориентируюсь. А мы в свое время там роща Сурх, и там мы чабанили с отцом. И когда кушать или там соли не было, хлеба не было, через лес мы отсюда спускались, там брали и весь мешки обратно. Уый фӕстӕ 37 дивизийы архайгӕйӕ Стъараполы онг ныххӕццӕ. Уым къамандыгӕнджытӕ куы базыдтой, лӕппуйыл цас цӕуы, уӕд ӕй сфӕнд кодтой фӕстӕмӕ хӕдзармӕ арвитын. Сабеты Виктор куы сыздӕхт, уӕд йӕхи ныффыста саперты курсытӕм. 43 азӕй фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн районы рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ агуырдта. Райста цӕфтӕ. Хӕсты фӕстӕ архайдта адӕмон хӕдзарады райрӕзтыл. Уыд партийы уӕнг. Куыста Байконуры. Йӕ хъӕппӕрисӕй цалдӕр горӕты фӕзынд спорты галуантӕ ӕмӕ стадионтӕ. Возглавлял я диаспору Джезказганскую осетин. 222 человека было осетин, с семьями, правда. Вот я их возглавлял, помогали друг другу, если там часто бывали смерти, шахты, все-таки там. Фыццӕгӕм сентябры Сабеты Викторыл сӕххӕст 90 азы. Ветераны ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕзтӕ тагъд тӕхынц. Уымӕ гӕсгӕ цин кӕнын хъӕуы алы боныл дӕр. Пусть занимается всегда спортом, физкультурой хотя бы, не курит, не пьет, и будет нормально. Я если даже домой прихожу, если не успел сюда или дождь, или что-нибудь выйти в парк, у меня от одного балкона до другого балкона 24 метра и 25. Я разов 30 туда-сюда хожу и себя привожу в порядок. Рӕстуд уӕвын ӕмӕ райгуырӕн зӕххӕн лӕггад кӕнын. Уыдон сты Сабеты Викторы сӕйрагдӕр домӕнтӕ. Уӕд цӕрын ӕмӕ уарзын дӕр ӕнцондӕр у, зӕгъы ветеран. Уазиты Зӕлинӕ, Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.